Dyma Gethin Pearce. Saer creadigol sydd am greu pob math o bethau defnyddiol. Yn arbennig ar gyfer y lle. Mi fydd o'n ailgylchu ac ail-bwrpasu. Palets. Heddiw yma, dwi'n mynd i fod yn gwneud rhywbeth fydd bob dyn wrth i fodd o yn ei tŷ nhw. Sa'n prosiect i heddiw yn ffitio'n berffaith mewn rhywle fel y man cave fancw. Hyd at ŵan, dwi'n meddwl na hwn fydd y prosiect mwyaf fydda i wedi gwneud allan o beledu. Heddiw yma, dwi'n mynd i fod yn gwneud bar. I ddechrau, dwi eisiau 2 balet tua'r un maint, ond dwi eisiau'r coed yn mynd am i lawr. Mae hon, digwydd bod, yr un math o balet, a mae tua'r un maint. Dwi eisiau llenwi bylcha mae i fyny wan. Ddefnyddio palet o'r un lliw. Eitha, dechrau rhoi coed yn y bylcha wan. Wrth wneud o fel yma, fydd o'n bach fwy o feature, fydd o bach wahanol. So, dwi'n mynd i sandio hein wan, a dwi'n gosod hein ar ôl sandio. Dwi wedi gorffen rhoi'r coed ar y ffrynt fel yma wan. Yr unig beth dwi eisiau gwneud ydy torri nhw'n flush efo'r coed ôl yma, a wedyn sandio lawr. Efo orbital sandio fel yma, wneith o gymryd o 5 i 10 munud. Yn amlwg, wneith o gymryd bach hirach efo sandpaper. Reit, dwi wedi gorffen hwnna, y cam nesaf ydy cychwyn ar blaen arall y bar. Fel chi'n gweld, mae'n fwlchau mawr yn fama, so beth dwi'n mynd i wneud, dwi jyst yn mynd i lenwi nhw, cael nhw flush. Mae'n dechrau da, dwi'n licio hwnna. Fel chi'n gweld, mae palet yma rhyw fodfer is na'r palet yma. Na i rhoi coedyn ar draws top yma, fel bod yr bar yn ffitio'n daclus drwyddo fe i gyd. Da chi'n eisiau bwlch fel yma yn eich bar, so beth eisiau gwneud, jyst rhoi coedyn fel yma a sgrio hwnna ar y pen. Mae wedi dod at ei gilydd reit da. Mae hwn yn gweddu reit da efo'r palets yma. Broses nesaf ydy rhoi y top ar y bar. Dwi'n llawer o bwys ydy penna ar ei fyny neu lawr. Reit, cam nesaf ydy rhoi coedyn ar draws fel yma, jyst i gryfhau o. 300 fan'na, 400. Dwi'n mynd i fod yn 500. Mae hwn yn 5, 2, 5. So, mae eisiau tynnu hon i fewn wan. Mae hwnna, fel chi'n gweld wan, yn berffaith ar 5. Structure cryfa gewch chi ydy triongl, so mae hwnna'n ddiawl o gryf o. Unig beth o'n angen gwneud wan ydy rhoi topio mar. Edging wedyn, mae'n rhedeg ar hyd fama, so fyddwch chi'n gweld yr coedyn ar y top. Reit, dwi wedi penderfynu rhoi shelf yn fama, rhoi coedyn o dan fan'na, a dwi'n fydd y caniau, boteli, glasses, be bynnag dych chi eisiau'n ffitio daclus o fan'na. Job done. Dwi wedi drink wan, dwi'n meddwl. I chi dda.